أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول، وإلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم ولأهل بيته الكرام أجمعين، ثم إلى أرواح جميع الصحابة والقرابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم إلى أرواح جميع ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا ولإخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله الكريم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي أنعمنا بنعمة الإيمان والإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك المنان. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، سيد ولد عدنان. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه إلى آخر الزمان، وبعد. Alhamdulillah, segala puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan karunia dan rahmatnya kepada kita semua, sehingga di malam yang penuh berkah ini kembali kita berkumpul bersama-sama di tempat ini guna untuk bersama-sama mempergunakan nikmat umur yang Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita semua. Semoga kehadiran kita di tempat ini menambah dalam keberkahan kehidupan kita dunia dan akhirat. Salawat serta salam semoga selalu tercurah kepada junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta para sahabatnya dan pengikutnya ila yaumil qiyamah. Bapak Ibu sekalian, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau gembira dan senang dengan umatnya itu, yaitu yang pertama adalah apabila umatnya ini menjadi orang yang alim. Jadi Nabi Muhammad itu mencintai orang yang mana umatnya menjadi seorang yang alim. Kemudian yang kedua adalah mencintai umatnya yang penuntut ilmu. Pertama, jadi orang alim. Yang kedua, menjadi penuntut ilmu. Nang ketiga, menjadi pendengar ilmu. Jadi mendangar inya wan ilmu tu katuju. Maka ini bukti bahwa seseorang itu ingin dicinta oleh Nabi. Kemudian yang keempat adalah orang yang mencintai dengan ilmu. Mencintai. Orang alim dicintainya, orang penuntut ilmu dicintainya, orang nang mendangar katuju wan ilmu dicintainya. Nah, ini adalah golongan manusia nang dicinta oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita berharap mudah-mudahan nang hadir pada malam hari ini tabuat kasamuaan dalam kecintaannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sekalian, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sambungan kajian kita bahwa kita wajib maitikadkan di dalam hati, ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur, bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mengetahui tipu daya penglihatan dan apa-apa yang tersembunyi di dalam hati. Ini artinya bahwa kita bila sedang berbuat itu kebaikan, maka kita supan bila melakukannya itu kada ikhlas karena Allah. Kenapa? Karena diketahui oleh Allah. Bila kita sedang berbuat itu kebaikan, kada handak kita kada ikhlas. Kenapa? Karena di luar kategori orang nang muhsinin. Di dalam Al-Quran dinyatakan, "Innallaha yuhibbul muhsinin." Sesungguhnya Allah mencintai orang nang selalu berbuat baik. Apa itu orang nang berbuat baik? Orang yang berbuat baik, zahirnya baik, dalamnya baik, itulah orang yang berbuat baik. Zahirnya buruk, dalamnya baik, tatap kada baik. Luarnya baik, dalamnya baik, tatap kada baik. Jadi kaduanya dinilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambaca salawat tu baik, ya kalo? Yalah. Mambaca salawat baik. Bajugitnya baiklah? Bajugitnya tu nah baiklah? Kada baik. Mambaca salawatnya baik, tapi bajugitnya itu nang kada baik. Ditarimalah nitu? Kada. Kanapa? Innallaha yuhibbul muhsinin. Allah mencintai nang berbuat baik. Urang mambaca tasbih itu baik. Cuma bila riya, baiklah? Kada baik. Napa contohnya? Contohnya, bila di rumah, inya ni di rumah, urang kada mangatuk pintu lagi, kadada nang bailangnya lagi. Di rumah inya sibuk, dua kasibukan. Mun kada nonton TV, micik HP. Tu di rumah. Pas belnya babunyi, belnya babunyi, ada tamu tanda datang. Lalu capat ai maambil kupiah, capat ai maambil tasbih, mambuka ka lawang, nah, katik sambil. Baiklah nitu? Kada baik. Padahal mambaca tasbihnya baik, mamingkuti tasbihnya baik. Tapi lantaran riyanya nang itu kada baik. Nah, jadi kita ini maimani bahwa Allah mengetahui, ya'lamu kha'inatal a'yun, mengetahui yaitu tipu daya penglihatan dan apa-apa yang ada di dalam hati. Nah. Ya'lamu sirra wa akhfa, dan Allah mengetahui Sesuatu yang samar dan nang nampak, nang secara sembunyi ataukah nang nampak-nampak. Nah, jadi sumbahyang itu baik, sumbahyang wajib baik, sumbahyang sunat baik, nang kada baik tu nang mahayalnya nitu. Bujur. Nang mahayabangnya nitu nang kada baik. Sumbahyangnya baik, tapi mahayalnya baik lah? Kada baik. Jadi bilanya kita ingat nang kaya itu tu, meskipun sudah berbuat baik, tatap kita maanggap nang kita lakukan ni balum baik. Kenapa? Hati kita masih lengah. Dalam hadis dinyatakan, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah kada mamandang rupa, Allah kada mamandang batang tubuh, tatapi Allah mamandang apa-apa nang di dalam hati kamu, dan dorongan hati itu membuahkan itu amal, maka itulah nang dipandang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita contoh dulu. Contoh. Nah, kita ini kan, ini kada minum, Ustaz ai, kada, contohnya kada. Contohnya kada minum. Kada. Mengikuti aja ini. Ini contohnya banyu minum nang kita lihati. Apakah Allah itu malihatin apa nang kita cangangi? Kada. Ni banyu putih kalo. Kita ni malihat. Itu kah nang dinilai Allah? Lain. Itu kada dinilai. Nang dinilai hati kita nini mamandang nang ini napa isinya. Itu nang dinilai. Itu nang dinilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, adapun pandangan mata kita ini kada baisi, itu ngarannya fudulun nazar, kalabihan balilihat. Dalam ilmu tasawuf dinyatakan fudulun nazar, labihan pandangan. Kanapa? Kada jadi pahala, kada jadi dosa. Nang dilihat, malihat nini badosa lah? Kada kalo. Malihat ngini bapahala lah? Kada. Jadi pahala kada, jadi dosa kada, itu fudul, labihan ngarannya. Kanapa jadi labihan? Kada jadi hasil. Itu labihan. Nah, sedangkan labihan pandangan ini akan mencabut kalazatan mata kita ini, malihat langit kada bahagia, malihat tampat sujud kada bahagia. Tatkala kita sujud kaina hati kada berbunga-bunga. Tatkala kita malihat Al-Quran hati kita kada tahibur. Tatkala kita malihat tulisan rawinya maulid atau ratib Al-Haddad, Al-Atas dan nang lain-lainnya, hati kita kada tahibur, hati kita kada berbunga-bunga. Kenapa? Bakasnya kalabihan pandangan. Apa itu labihan pandangan? Yaitu pandangan nang kada jadi hasil, nang kada jadi pahala, dan kada jadi dosa. Itu pandangan labihan, mengakibatkan nang demikian. Itu hanya labihan pandangan. Apalagi seharianan Facebookan bini urang ja dilihati. Maginnya ini tuh. Malihat Instagram, nah, lalakiannya mitihi bibiniannya aja, bibiniannya mitihi artis Korea. Nah, misal, ngintu dilihat sama aja nintu. Jadi amunnya kita ni mau bapikir salama ini bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mencintai orang-orang nang sedang berbuat itu baik. Nah, jadi baiknya ini zahirnya baik, dalamnya baik. Bila zahirnya baik, manusia memuji. Bila zahirnya kada baik, manusia menghina. Itu haja bedanya. Ya kalo? Bila zahirnya baik, manusia memuji, Allah memuji. Tapi dalamnya baik jua. Nah, tapi bilanya luarnya baik, batasan ingkas manusia aja nang memuji, Allah kada. Nah, itu. Jadi tinggal kitanya haja lagi, handak terpuji di sisi Allah ataukah handak terpuji di sisi manusia. Nah, kita contoh pulang. Nang kita membaca ayat, "Innallaha yuhibbul muhsinin." Allah mencintai orang yang berbuat baik. Yang namanya ini berbuat baik, baik berbuat baik dengan harta, baik berbuat baik dengan perkataan, baik berbuat baik dengan wajah nang tersenyum, baik berbuat baik menghilangkan duri nang di jalan, dan sakurang-kurangnya berbuat baik, yaitu adalah kada mangganggu. Nah, ini kada mangganggu, kada mahaur, kada mangganggu, itu adalah batasan terakhir bahwa orang tersebut dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sekalian rahimakumullah. Khaliqu kulli syai'in wa huwal wahidul qahar. Dan Allah lah yang menciptakan segala sesuatu dan Ia yang Maha Esa dan lagi Maha Perkasa. Nah, sudah kita jelaskan supaya manusia ini jangan sampai kada ingat lawan Allah Ta'ala, maka Allah Ta'ala ulahakan dahulu banda nang halus-halus dalam dunia. Yalah. Nah, nang halus-halus itu ya babuhan iwak saluang, kalacingan, itu halus-halus itu. Itu nah halusnya. Supaya napa? Supaya jangan kada ingat lawan Allah. Imbah itu kada ingat jua, diulahakanlah pepohonan, sungai, laut, saja tetap haja kada ingat. Kada alang-alang lagi diulah, langit diulah. Nah, ganal langit nitu. Saluas pabila, saluas mata mamandang ada langit. Saking ganalnya langit, sakanya masih haja kada ingat kita nini. Ya kalo? Nah, itu. Ganal tu dah langit diulahakan. Amunnya baliho dipasang nih, baliho dipasang. Kira-kira mun ganal balihonya nang kaya kampung sini nah ganalnya. Ha? Ada lah baliho ganal kaya kampung sini. Mana ganal, mana tinggi, jauh-jauh gin kita melihat, pinandu dah. Oh, itu anu sungkul masjid ganal. Pinandu. Malihatnya pinandu kaingatan. Ya kalo ada nang ini balihonya, ya Allah, ganal bangat. Yaitu langit dan bumi ini adalah sepanduknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Supaya manusia ini jangan kada ingat lawan Tuhan. Diulahakan langit dan bumi nang luas, sakalinya kita banyak kada ingatnya lawan Allah. Mana bukti kada ingat? Wani berbuat maksiat kepada Allah. Meninggalkan perintah Allah wani. Kemudian malanggar nang dilarang Allah Ta'ala wani. Berbuat zalim terhadap sesama wani. Nah, padahal kada ingat kan itu, kita ngini bagana di bawah buminya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini. Wa huwal wahidul qahar, Allah Ta'ala itu nang esa, nang tunggal, nang satu. Nah, ini bila kita membicarakan tentang ilmu tauhid, al-wahidu atau dalam kitab tauhid dinyatakan adalah wahdaniyat, tunggal. Tidak ada sekutu baginya. Nah, Allah Maha Malihat. Kita pang malihat jua kalo. Allah kan Maha Malihat. Kita pang malihat jua. Nah, supaya jangan tadua, supaya jangan tadua tatap satu, yaitu bahwa kita ni bisa malihat karena diizinkan Allah Ta'ala kita bisa melihat. Hanya dapat izin. Nah, hanya dapat izin. Bila kada dapat izin, selesai. Apa contohnya? Yaitu, ni contohnya, bahwa seseorang nang bersepeda motor, ngeng, bersepeda motor. Padahal matanya asalnya malihat, cuma bebinian di higa ni seksi. Salawar handap, uma, nah jar. Ka situ mata. Sepeda motor jalan tarus nih. Tarujuk nang di muka nitu. Ya kalo. Ada kada kajadian kaitu? Ada kada? Di mana? Itu bukti, bukti. Nah, Allah ini memberi kita keselamatan banyak. Sehari semalaman tu kada kisah. Lah. Ada nang Allah Ta'ala ini nang ngaran sidin Maha Melihat. Padahal kita kada melihat, tapi bidik, yaitu waktu guring kanyamukan. Waktu guring kanyamukan, mata bapajam. Manapak nyamuk bapajam kana. Nah. Bujur? Kadang-kadang tu mohon maaf, nyamuknya ni tarabang, nah, ditapak mun luput jua. Nang kita manapak nyamuk rajin tu nah. Sigar tu duduk tu, tabangun sidin. Tabangun kanapa? Diigut nyamuk, jadi tabangun. Sangit lawan nyamuk, hadang sidin ai nah. Iya tu ampat lima kali manapaknya, ya kada kana-kana jua. Manapaknya ampat lima kali, manapaknya kada kana-kana. Waktu nang guring tadi, pak, kana, mati. Nah, tapak, pukana tarus. Padahal bapajam ja urangnya. Ya kalo? Nah, ini bukti Allah Ta'ala itu baik, berbuat baik lawan kita, mamalihara kita sekalian. Nah. Al-Qahhar artinya Allah Ta'ala itu yang maha memaksa. Mamaksa napa? Ada nang dipaksanya jadi urang baik, ada nang dipaksanya jadi urang kada baik. Nah, jadi kita ni nang takutan nang ini, kalau-kalau dipaksa kada jadi urang baik. Hati-hati kita. Padahal kita bagana di tampat nang baik, sakalinya kita kada jadi urang baik. Tuh. Contohnya ada maling masuk masjid. Maling masuk masjid. Padahal maling ni masuk masjid, masjid tu baik, cuma dipaksa jadi kada urang baik. Napa? Celengan hilang. Itu ngarannya dipaksa jadi urang nang jahat. Padahal inya sudah bagana di tampat nang baik, tatapi dipaksa dijadikan urang nang kada baik. Nah, napa lagi contohnya? Contohnya, yaitu, mohon maaf, mun sini kadada pang. Di wadah kami tu nah rami. Guru pangajian nah, di luar, di luar, di teras. Mulai Al-Fatihah, taqabbalallahu minkum, sama. Kaitu gawian. Ruku haja dilikit. Nah, mulai awal tu. Padahal inya bagabung lawan urang nang baik, tapi Allah mamaksa inya kada handak jadi urang nang baik-baik. Nah, itu. Ada kita ini kada berada di tempat nang baik, sakalinya kita dapat kebaikan. Napa contohnya? Kita kada turun pangajian, sakalinya kawan marakamakan, dikirimakannya wan kita. Nah, kita kada turun, cucuk lawan liur, rakaman aja kena walai. Misal, ini pilihan, pilihan jadi urang nang baik. Meskipun kada bagana di tempat nang baik, tetapi kita mendapatkan nang baik-baik. Nah, ini dipaksa, dipaksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi orang nang baik-baik. Lalu kaya apa caranya kita ini? Kita nih kada handak berbuat baik, tapi Allah memaksa kita jadi orang baik. Jalannya satu-satunya, yaitu hanya memakan hasil makanan dari hasil nang halal haja. Kita nih bila sudah tamakan nang halal itu, biar kita kada handak manggawi itu, timbul tegawi haja. Pokoknya dipaksa tu pang. Nah, ini. Man akalal halal ata'at jawarihuhu sya'a am aba. Barang siapa nang makanannya halal, pasti taat batang tubuh anggotanya. Inya handak kah manggawi taat itu, kada handak kah, tatap kami urus supaya inya itu berbuat nang baik-baik. Kenapa? Karena makanannya ini halal tadi. Tapi bila makanannya ini haram, handaklah inya menggawi nang baik, kada handakkah, tatap kada kami bukaakan jalan baiknya ini tu. Kenapa? Akibat makanannya nang haram tadi. Nah. Bagana dah inya di masjid. Iih, bagana sudah. Umpat dah hadir nah. Aku ni asalnya kan ni asalnya hati ini kada kapingin hadir ka pangajian, kada mau, maulid Nabi kada mau, burdahan kada mau, kada ada tabuka hati. Iih. Sakalinya jar kawan, ayo pang turun. Nah, bila turun, kubari 500 ribu. Adalah, adalah orang menggaji saya itu. Kada ada jua. Itu misal, turun ai inya, turun. Sakali turun, astaghfirullahalazim li wa liwalidayya. Haro mangguringakan inya wara. Nah, orang membaca istighfar ni tu dianggapnya lagu guring jadinya, taguring inya. Nah, bangunnya kanapa? Karena bunyi sendok babunyi nyaring. Kana wan piring. Sendok kalintingan babunyi, bangun inya. Nah, nang taqabbalallahu minkum balum bangun lagi. Pas sendok tatamu lawan piring, bangun inya. Nah, nang itu ja mambangunakannya. Artinya napa? Dipaksa jadi urang nang baik, tatap inya kada dapat kabaikan. Ditegah, dilarang oleh Allah Ta'ala inya mendapatkan kabaikan itu. Kenapa? Dengan dipaksa Tuhan, kada handak digolongkan dengan nang baik tadi, diguringakan sidin. Nah, itu. Itu kisahnya. Tapi, mohon maaf, bila urang taguring, ni urang, bila urang taguring di haratan pambacaan, burdahan, maulid Nabi, taguring, kada boleh diponis, ikam makan haram jar guru jar. Nah, ini sarkinya kena. Kada boleh. Ini untuk kita haja. Kita ni lah babacaan, mandangarakan pangajian, atau kita membaca salawat, mendengarkan orang membaca maulid, mangantuk kita nih, taguring kita nih ini, lalu tabangun, nah kita banyak menyibukkan diri aja lagi, banyak-banyak kita meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita ponis diri sorang. Tapi bila giliran urang nang taguring, kada boleh diponis nang itu, haram. Haram hukumnya. Itu ngarannya sorang baburuk sangka wan urang. Baburuk sangka lawan urang kada boleh ini tuh, haram hukumnya. Nah. Jadi ingat, Al-Qahar ini Allah nang memaksa bahwa seseorang itu ada nang dipaksa jadi urang nang baik, ada nang dipaksa menjadi urang nang jahat. Nah, itu. Asalnya sidin sugih mambala kalakuan. Hah? Asalnya sugih, kalakuan kada baik. Imbah miskin, harau baik wahini. Waras sudah. Nah, itu ngarannya dipaksa jadi urang nang baik. Asal sehat, kada baik. Imbah garing, wah, hibak jikirnya. Kada kawa babalik awak sadikit. Allahu Akbar. Hiih. Nah. Waktu sehat nyaman bamakan nah, taguk kacang, hi, kada kisah. Rimpi kada kisah. Karupuk, uma, kada kisah pang. Pas dapatnya sariawan, managuk ngalih, mu anu, tanggurukan ngalih managuk. Sakalinya, ya Allah, ya Tuhanku, kaitukah rasanya makan semalam? Nah, hanyar pinandu nini. Hanyar pinandu. Nah, semalam-semalam kada tahu. Nang lengahnya nang itu Allah Ta'ala ampuni dengan sabab napa? Dengan sabab inya disakitakan Allah Ta'ala tanggurukannya soal managuk ni tadi. Itu ngarannya Allah memaksa inya menjadi urang nang baik. Tapi kadang-kadang kita ini kada tarima nang kaya itu. Lawas dah aku 3 hari nang kaya ini dah jar. Kada tahu hikmahnya nang ada di balik itu. Kita kada paham. Nah, Bapak Ibu sekalian rahimakumullah. Nah, mudah-mudahan kita ini termasuk adalah orang nang Allah Ta'ala paksa menjadi orang nang baik. Nah, itu kabul doa kita waktu bacaan dua duduk antara dua sujud. Wajburni. Wajburni maknanya dua. Nang pertama, tambali nang jahat lawan kebaikan, atau nang kedua, maknanya artinya wajburni itu paksa ulun jadi urang nang baik. Ini kita rancak kalau membaca deh. Rabbighfirli warhamni warzuqni wahdini warfa'ni wahdini wa apa wajburni warfa'ni wahdini wa'afini wa'fu anni. Minta paksa, minta paksa lawan Allah supaya menjadi orang nang baik, yaitu adalah wajburni, yaitu minta paksa, mudah-mudahan kita menjadi orang nang baik-baik. Nah, itu. Baisi anak tiga ikung waras samuaan, baik samuaan. Pas nang kaampat hatar harau buntat. Hah? Nang kaampat buntat. Kanapa? Inya waktu masih tiga anaknya tu anu ujub inya, bangga inya. Aku mendidik nang kaini kisahnya. Baik aku, nang lainnya kada nang kaininya. Pas giliran nang kaampat harau pambuntatnya di kampung. Nah, hanyar inya sadar, oh, memang Allah Ta'ala nang memberi hidayah, bukan aku nang memberi hidayah. Ada kalau kaya itu kalau? Malah jadi buah bibir di kampung. Sidin tu jar bisi anak ampat, tiga ikung waras, saikung nang buntatnya. Ada jua kisah nang kaya itu. Jadi jangan heran jua nintu, jangan heran. Kenapa? Karena mohon maaf, bila ayam maharam, ayam, tahulah ayam maharam, ayam kampung. Ayam kampung maharam, hintalunya sambilan, tambuknya berapa? Hah? Paling kurang sabigi, kada mau pang mamacah barataan tu jarang. Yalah. Tu ayam tu. Sambilan hintalunya, kada mesti kesambilannya pacah. Ada nang tambuknya. Jadi itu jua kisahnya gambaran lawan manusia ini sapadangsanakan. Supaya napa hikmahnya? Supaya kita ini jangan mangaku-ngaku kaluarga nang baik-baik. Masih ada seikung bisi bisul itu nah. Masih ada kita beisi kaluarga nang kada kawa diurus seikung ada. Nah, nang lainnya baik-baik ai. Saya seikung takurung nang hintalu tambuk ya itu. Napa hikmahnya? Supaya jangan ta'assub bin nasab, supaya jangan manyombongakan diri lawan kaluarga katurunan nang baik-baik. Jadi kita bapikir handak manyambat kaluarga urang kada baik tu bapikir kanapa aku baisi jua. Sama aja kita walai balaknya. Jadi apa hikmah-hikmahnya? Jadi masing-masing kaluarga nang baisi nang kada waras nintu masing-masingnya maurus. Itu kisahnya. Nah, itu di antara adalah hikmahnya. Bapak Ibu sekalian, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Nah, ini adalah bahagian pondasi daripada keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga kita menjadi orang nang tergolong, amun kawa kada usah dipaksa jadi urang nang baik, tapi nang ya jalan lembut-lembut haja lah kahandak. Tapi bilanya kada kawa, mau kada mau ai. Nah, itu seperti itu. Jadi kembali daripada ayat itu Al-Quran, "Innallaha yuhibbul muhsinin." Allah, sesungguhnya Allah mencintai orang nang selalu berbuat baik. Jadi bilanya kita tabaca la ilaha illallah, tabaca kita subhanallah, tabaca kita salawat lawan Nabi, tabaca kita istighfar, himung hati. Kenapa? Karena aku dikahandaki Allah Ta'ala jadi urang nang baik. Ini bahasa Qur'annya kan, "Innallaha yuhibbul muhsinin." Sesungguhnya Allah mencintai orang-orang nang baik. Itu terjemahannya. Mun bahasa kitanya kaya ini, mun bahasa kitanya langsungnya nah. Bahasa Quran itu artinya dialognya Allah mamandiri kita. Jadi, "Eh, si Ano, ikam bila berbuat baik, ku katuju wan ikam tu," kaya itu tu bahasanya. Nah, lah, ini kita ini mendekati paham aja pang dulu. Ini misal aja kita, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nah, bahasa Al-Qur'annya, "Eh, si Ano, ikam mambaca itu aku katuju." Nah, itu bahasa Allah Ta'alanya menuju ke diri kita. Nah, itu. Amun sudah kita asik nang kaya itu, ada urang kah, kadada kah, kada bagaduh inya. Nang panting Tuhan katuju. Itu. Nah, ini. Amun tahan, bilanya kada tahan, ya sambunyiakannya. Nah, ada urang pang. Kira bila kada ada urang, ungkai pulang bahasa. Nah, tu bagi nang kada tahan. Bila tahan sandangan, ayo disandang. Padahakan urang ria kah, padahakan urang agak kah, biar. Karena hatinya kada kaya itu. Aku ni supaya Allah Ta'ala tu katuju wan aku ni jangan bahihilangan, tatap terus menerus. Nah, seperti itu. Demikian, mudah-mudahan ada manfaat. Salah khilafnya mohon maaf. Minta halal, minta ridha dunia dan akhirat. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bapak Ibu sekalian, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Nah, air nang ada di hadapan kita ini yaitu adalah kita niatkan bersama-sama, mudah-mudahan pian-pian kaina nang maambil airnya ini dan manjulung itu kaina hadiahnya, sakali tegukan di dalam batang tubuh kita masuk dari ketenggorokan, mudah-mudahan Allah Ta'ala jadikan nang pertama niat kita nang salalu bagus nang masuk ka dalam hati. Nang kadua, beriringan air nang masuk ka dalam tenggorokan, saitulah kadar ilmunya. Sekadar itulah nanti akan reaksinya kita buktikan. Bila air ini nang di hadapan kita ini masuk ke tenggorokan, kita buktikan apakah air ini berfungsi untuk diriku atau diriku terlalu kotor sehingga kada bisa menimbulkan reaksi nang bagus-bagus. Jadi bilanya kita sudah meminum nang ini, pertama kita niatkan timbulakan nang niat nang bagus-bagus, nang mustahil atau nang masuk akal, ditimbulakan niatnya nang bagus-bagus. Meskipun kada mungkin kita gawi, tetapi kita baik timbulakan haja kada papa. Nah, itu nang pertama. Nang kadua, yaitu bahwa kita berniat dan memohon kepada Allah agar air ini Allah Ta'ala jadikan sebagai energi untuk kita ini. Allah Ta'ala bukakan di dalam hati, senang dengan ilmu, senang dengan amal nang soleh-soleh. Nah, itu kita niatkan masing-masing. Yang pertama, kita niatkan mudah-mudahan Allah Ta'ala selalu menimbulkan niat yang bagus-bagus. Yang kedua, Allah Ta'ala jadikan setelah masuk ke dalam batang tubuh kita, Allah Ta'ala jadikan sebagai ilmu, Allah Ta'ala jadikan sebagai amal nang solih-solih. Nah, apabila kita sudah meminum yang demikian, kita tunggu kaya apa reaksinya di awak kita ini. Apakah banyu nang aku minum ini ada istilahnya reaksinya ataukah kada? Bila belum ada reaksinya, kita banyak-banyak meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala hadhihi niyah wa kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ila yaumiddin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladzi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak. Wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه. اللهم صل على